99, 70. A 60. Llegué a 60, mi gente. Bueno, no llegué a las 100, me faltaron 18 nada más, pero prometo que la próxima voy a hacer los 100. 8:49. Uf, qué cansancio. Pero si tú crees que quieres superar mi puntaje y llegar a las 100 sentadillas, ¿qué esperas? Graba tu video y mándalo a las redes de Gaya Naturaleza. Ya lo sabes. Me voy a bañar.